Kardom penibelta aljigtha penibelta than pangphi niliputi materon pi aprangsi beltan ton pen chipajil midam de aprangpra beltang kungpi aljigtha MLA Barima Rong Hong Kram Pen Wothat Langso Kachika Katowar Kok Thamatowar Block Atowar Ariri Rat Thorpak Pen Long Lekethok Nilip Chokiola Police Station Keeper Lo Nilip Lems Arlo Kanghu Kiludam Chokiola Long Innam Rai Kong Jai Khiatum Puthot Kanghu Athing Pi Kenep Dun Long Beltang kungpi arjupon dada phit puthor beltang ton pen chipajil midam sina APHLCA Song Singhasan Committee Amai Pujuri Terang Ahin Ben Kichomarong Hon Sing Timung Arong Along Don Kreket Thomarapan Kirap Kepajerdam Pingpur Pon Mekedam Tang Nipain Koraketom Aru Achiklo Arlong Rupat Mate Soveta Dung alongside Kachotiki Radatumapan Ladake Dolong Le Rita Klemlong Le Pupen Forest Atum Sai Chotiki Radatum Kachukim Ahem Mate Mendu Highway Forest Atum Meki Kai Pipon Erajok Don Kreketom Aradatumapan Kedo Ketak Apan Ahem Arit Awe Anpin Kisung Kachak Pon Nanglo Lasi Arnikiso Arve Kejang Ho Chete Bin Ponja Pan Anta Kavedera Jok Tong Sekot Pen Nonako Pan Pumata Ponsi Giriterang Ahin Pen Tarpulin Kirap Pajer Lapen Kisung Ki Potonaratum Sitame Lapuson Nilitum Kisung Ki Pohut Nang Kirap Nang Kang Hon Kangin Sopon Tegapot Giriterang Apan Kechoro Pajer Don News Desk Report News 24 Karbi Anglong Diar siapa area pusialang litum forest tum ahin pen rit choklem atau aphan lapuson mendu chukim chotate ahem along si alang litum forest department pen alang litum duty keton mate sai khiat maphan nang toy si lapang so amendu mante rit choklem along amendu an me kai pilap lapang so ke kai pi pota nilitum pen ningduk athe pipot lo polotang te alang litum ala so dung masi stone quarry alang litum dia sebat angkang si puri putang te alang litum la so quarry ke baklem nong le nang ji hok petalam bangke sita alang litum non kheti choklem atum alang litum kupi loga kaphai no tu alang litum forest along lik pulo pulana te alang litum tak hengpi lapuson ke segun lapuson si dunang ji Sita non ke segun rong da pipet pe alang litum tan ong te la solong ke check in hin mate arthek si chu la solo ko long se alang litum mendu chukim chota hem long se alang litum mege kai la ke ning honduk lo la posi nili ave pen sitami nili hin pen ni alang litu aphan akerap mate hem me la mendu chukim cho adim long me kai ki ke kai pipo ning duk si nili hin pen tame ave pen pin kami alang di kasang teron pe phan nili hin pen ye pare pak pajir pon lo di nang kerap nang itu po nang alam thega po nang thega po an su se thega de pamana thega de juru de so se jakong horang rong asor sita kerap alang itu bomi ya lang diri terang sarapan sita ni tum hanakang hon ni tum hanakang jin so jong pen ane ni tum choro party lang long de alang ni ke jo Ni Jangkar Biang Long Hong Kramarong Along Aning Kanwang Ta Barla Ve Ching Plotang Te Kai Ke Ta Bang Sorong Arat Lang Ke Te Pen Ching Lok Asona Sona Kisung Chichak Nang Labang So Power Block Atowar Selam Et Pen Api Kedam Tanganing Kan Suringi Ra Ingkoy Lang Ke Te Kewang Pong Ner Ke Pardon Ron Ajok Non Pining An Ke Arai Right Longle Lang Ponet Puoy Pit Sita Non Puan Ta Ke Selam Japan PWD Department Atum Sita Mit Tangnat Ke Langdam Mate Ki Homre Dam Ave Pin Kana Jok Rat Thorpak Pen Adonadon Tangka Chirong Si Klempon Lapen Labang Solong Risue Jang Sarmar Sar The Doan Pen Sai Klempon Tanglo Lapen Labang Solong Kacharap Don MLA Barim Mansing Rong Pi Ben Sita Me Charap Cheto Don Lapen Rong Asar Mate Rat Doan Atumapan Aning Parong Pon
la pen puthot bangso towar la ke towar e beng an si patang chora jo ke tang tang a towar an ke barla weching hot pesame ka chelat abang ke asap so joy chat posita la ke tang tia jo an ke sung pi thang janglang pusi ning je pola theki so kunia hot ke sung le thoti ti la si Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh be alang lituma phansteme nang patang pi pona son teni litum towar ke dam ke bang arat atum joy ke joy phang polasi nang ke patang pi pon je phansi ning je theren ti lo pusi hawara tum pen ning je pon News Desk Report News 24 Karbi Anglong Lakhain ko rapon nili PMC constituency ke parlo nili block asahem adung het CRPF a campaign kachte bokhet tactic adim lobon sita curfew ke dokogajok towi ajopor sinili blames along arum tin inpu pedam thaisi kanghu chiaphan kedam bon tanona mat kangwa phai kopi pinye pang thek pon thek thelang bon tanili blames chunbang rolening tipen nangke pachini dona tengke arum tin ta inpu thaisita kangbo phai long pame Kalilang lapen Chokiola Thana Panta Birta Palidamsi Adim Nang Humri Lo lapen Tangka Hai Ti Pon Long Lelang lapen Sangkang Bua Pai ke Long Lelang Ate Sang Ikdeda Pisi Apai La Khadeda Pisi Sangkang Bo Be Abang ke Klarda Pen Than Thek Jiputa Niliblems Chunbang Rolening Ti Pen Nang Pachini Don lapen Kanghuat Tumapan Abang ke Pang Thek Pon Thek Thilang Sita Lapuson Kanghuwera Tumapan ke Pejo pensida pulis atuma phansi aning je thelo pusi than pon lapen keneblo ke ahau pet akang sai inangji puta ang pachini don Nilepen berta pang dak pon Anilson Rongphar News 24 Karbi Anglong Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo Silonizan Forest Range ke parlo angkang lapen Bogijan Forest ke account atum chelang sip ke plak tanga thengpi chet troke brasir ke athengpi kenep don long non malom ajonar lot Karbi Anglong angna ma thengpi thengtang angtana district anatu ke pon kanghu income telang aniwang tala sondore sang sepen joy pen thengpi kanghu aberta longsi Northeastern Silonizan Forest Range Assistant Conservator of Forest ACF panap teran kaping khat panaping Silonizan Forest Range staff Bogijan Forest Pit account staff lapen Chokiolas police staff atumpen chelang pet pen staff ke thom chelang pet pen patrolling mate kirika kuruk asai claim damlo Laswa hot patumi arwa chikoni phain kora phwani ada por phai troxia por pen pangcheng ponsi arni tili por phai nia por jasime chokiola Honglangso kalioni alang roi ari soding rechomili pen panti troarong malon kirika kuruk asai kedeng bom unahot lang roi pen chekai phwa phan pen ke pasuntang ke plaktang phanga thengpi la pen phonga thengpi chat troke brasir ke pan kalioni alang roi ari rechomili phangchwa rong lang roi adung along ke pang somlon kanghwa thengpi abut thek ponlong Ponte meme ke inglong anat mate borpung tarapung anat phan pen ke wan Karbi Anglong pen angtana district golakhat anat ke pon ke jordam je phasi kachisik tahai pusi ponte pon laso thengpi ke thek pon long lok pen Bogijan Forest Pit account asahem office along one that si athengpi pasis pitet lo laso thengpi gof adora thengpulo tangte suri Trokebra po anbak ador long jipusi Bogijan Forest Pit account Forester 1 Dorsing timung ahen pen perang kia bitungatum aphan klardak pen nang than nang pachini don Nilipen berta pang dak pon Anilson Rongphar News 24 Karbi Anglong Nilip ahawar long tungi stora kulat arlok kang hulot chok Lakhain ko rapon nilip constituency Chokiola police station ke parlo Chokiola indoor stadium madung along tungi store chicken ke munga kulat kanghu kilo dampen penang anahormu kanghu pon non appear take apyong akiheno asai nang ke bad bomb aniwang kanghu kanghi asai katoma thatum aphai nang bad bomb si ekon long patowe jerlo por Chokiola indoor stadium madung het tungi store ahem phu chicken ke mung akulat along kanghu kilo tamahot bike tire lapen ason kulat along ahormu inghu pon lapen kulat along ke Georgia phan ki biason penang an pon lo lapen
Apayan la pulo tangte kato kawe tangka suri serkep anbak amoy ke inghu pon lo pusi jiten timung akulat ahem pu pen klardak pen ningduk pen nang pachining don. La pen tu alang li pen nang kachuning ridun tu alam tege la pusona say lang no ke klen kipa prai pon japan Karbi Anglong aham pangasong la pen law and order atum non trap chin pen akemia say deng ponsi kemelo pusi chuning rib la pen pachini pon. Nilipen berta pangdakpon Anilson Rongpar News 24 Karbi Anglong. Pinia belta la pansi kantong lo do me thak me kardom.